Diphu along inut ariso lang kejang pen apran kedam. Diphu along inut Sariful Islam pu abangphu Karbipi aphan kacholangremji kabor-i. Diphu along Karbipi aphan kacholangrem kabor-i aputhak Karbi Anglong Women Justice Forum asong pen pherangke amei kangni. Ke sodewai checheng ko ke phungpong keso phukarting son ason ason akeso ason dopik seta non laso dewai kecho pen e non ke akimi asonsi chetheklong lapen an pen ne ta chome muchot asonsi chetheklong. Karbi Anglong Live adap abirta angton pen arjupon-ik tha. Kedamtang Therepo niphai 28 arni adap porphai 10 apor malom Diphu pen Lumding kacheleng kilometer 5 Botanical Garden anung alangteng along jirpo bang kethom lang kachinglu dam pu pen inut Urendam Kumar pu abang kopai kelangno pen ajok lang kejang pen apran kedam nang. Birta kelongdun ateng ke jirpo bang kethom Progyan Kesop Borua, Takino Rengma lapen Urendam Kumar atum kephang-ok pen lang chinglu dam nang pu charnisi Diphu Lumding kacheleng kilometer 5 Botanical Garden alangteng along damlo. Laso ahut kopai kelangno pen Urendam Kumar pu ariso abang kopai kelangno pen ajok lang kejang pen apran dam nangjuilo pusi birta longpon. Bangso along tongsekot pen Diphu Police Station atum birta kelong ateng adim along palidunsi kithitang abang arpum aphan lang along pen humdamsi postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital along an ponlo pusi birta longpon. মানে আমি ফাৰ্ষ্টটো বাস্কেটবল খেলিব গৈছিলোঁ না, তাৰপিছত ফাৰ্ষ্ট ঘুগুনি খাব গ'লোঁ, তাৰপিছত ঘুগুনি খাব যাওঁতে তাৰপিছত সি ক'লে যে গৰম লাগি আছে, এনেও ঘামি আছিলোঁ, গৰম লাগি আছে, তো গা ধুব যাম। তাৰপিছত আমি ক'লোঁ, "হয় নেকি, গা ধুব যাম।" তাৰপিছত ব'ল গা ধুব। তাৰপিছত 5 কিলো পালোঁ, তাৰপিছত গা ধুব সোমাইছোঁ। তাৰপিছত আমি কি কৰিলোঁ, হেৰি, ফাৰ্ষ্টটো পাৰ কৰি দিলোঁ হা, মানে এনেকুৱা ছাইড থাকে না, তো ফাৰ্ষ্ট পাৰ কৰিলোঁ, পাৰ কৰি কিনে সিও পাৰ কৰিলে আমাৰ লগতে, কাৰণ সিটো চুইমিং জানে কৈছে, তাৰ পাৰ কৰিলে সিও আমাৰ লগত। তাৰপিছত আকৌ ৰিটাৰ্ণ বেক, মইতো ৰিটাৰ্ণ, কাৰণ মই চুইমিং জানো, মই ৰিটাৰ্ণ বেক আহি গ'লোঁ। তাৰপিছত সি আহিছে, অলপ অলপ আহিছে, তাৰপিছত মাজত যোনটো চাৰ্কল নিচিনা আছিলে, তাতে ফচি গ'ল সি, "মোক বচা, মোক বচা" কৈছে। তাৰপিছত মই গৈছোঁ বচাবৰ কাৰণে, তাৰপিছত মোকো মাথা ধৰি কিনে নিজে ওপৰত আহিব বিচাৰি আছিলে, তাৰপিছত ময়ো ডুবি গৈছিলোঁ। তাৰপিছত ময়ো ডুবি যোৱাৰ কাৰণে মোৰ লগৰটোৱে মোক আকৌ সহায় কৰি কিনে মোক বচাই আনিছে। কিন্তু তাকটোতো মই টানি পেলাই আনিবই পৰা নাই, মানে ইমান সি মানে শকত আছিলে ন অলপতো, সেইকাৰণে। News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Therepo niphai 27 aningve porphai 8:30 apor malom inut a-Karbipi Diphu hithi along kulat along sai kachoklemdun pen hem kachedambom apor ahut inut Sariful Islam pu abangphu Karbipi aphan kacholangremji aphan kabor-i. Birta kelong ateng ke Karbipi abang methang ahem kachedambom apor ahut inutvet asoi kimi cho-ensi Sariful Islam pu abangphu Karbipi aphan anung pen dunsi gamusa pen angho kephungji lapen kacholangremji aphan kabor-i ahut kachepajok pen kangkupdun ajok achethok alongsi gamusa pen vunghetlo. Laso pen kecharteng kehang pen ajok pinso abang arloso mobile phone humponjoksi kekaji aphan bor-ilo. Setame rong arat atum menmen thurdunsi pinso aphan nepdun longcheklo pusi kesung kephovek abangpi pen lamthe chepaklang lapen sodak pen kangsai pinangji pusi kehang pedopon. Sai choklem pen hem dambom jalo. Amang ke Panbari pensi 6 minute nangkedun. Ke netum kevang ke bang phli ajalo, anke nephi chepu chelangbomlo, kopi amonit si nangdunbom ma pu jalo, anke railway pen parlo. Dak Boro arong pen netum bang ke dak bang phli chekakdaklo. Anke ne bang pu hem asi chedamlo, anke nephi tos bang chepaklan anlo, nephi pu cheklan ponbomlo, kopi amonit si nangdunbom ma hadak pen ta pu jalo. Amang ke nenung pensi mane sandal nangkekadun arki charjulonglok jalo, anke nenung pu cheklanlo, choilo nangke gamsa le lapu nangperdunbom le nelong nangkekadun aretlo pu jalo. Mathang the ke bai do jata kali ke pu jalo, aphi ingin ta kevang paprapbom jalo. Ke ne hem atovar nat kachisui long ke laso amonit ke la gamsa lapu nangkepersi ningho nangkedipji pu jalo. Amang ke laso ningho nangkedipji abang ne bang ningphun lapu long ke ning lason alongsi nangborhetsi nangkebung jalo. Dolo gamsa pen bang nangkesansi lasi neli bang ke lapusi amonit aphansi kepho ke jalo. Amonit aphan nangpakrep aphansi. Oh, amang ke i alang bang chohan-e ong amat ang ke hala ne ta kehang pen pen lo mati. Amat nangchohan-e dam ekdom arje pen ingbe kangphit lo nephan bang. Anke mobile bang nangthipon joklo. Te komatsi nangphan nangrapdunlo? Rong isi si nangkerapdunlo. Rong isi ekdom ne hangret hangret amang ke rong isi si nangcherapdunlo. Tongsekot pen adai kedo abangphu aphan Diphu Police Station along anvansi lamhoi sitame piponlo. Bangso alamthe arjulongsi Songjapo Angtong Ingti Kathar lapen arisangho atum tame Diphu Police Station along an paledunsi kesung kepho atum along ardi chipidunsi aning pathedun. Mobile thipon jok pu abangsi jasemet ke patherong. Lake kanghu a-case abangsi pinchongrong. Seta lapu-an ajo apor, angho kedipdunji aphan kabor-i kadokave abang aphi ke lake mobile kanghu aphan kali pu abangsi nelitum ahin pen ke lake mathathiplo. Te mobile si kanghu vekji pulo tangte dun herher po abang a phone patu thekthe aphrangsi phone thipon joksi pondetpo ke. Non abang ke abang pephodetlo. Pu tangte lake mek langno aphansi kabor-i veklo pu abang ke, kephoset abang ta chinilo lapen ilitum anta labang chinilo. Lasi non ilitum kemang abang lahelo, lake attempt to rape. Mek langno kachoklemji aphansi alangli laso Islam abangphu abang ke kabor-ilo apotsi laso ateng pensi nep nangpo, ingnang nangpo, lapen akangdai aron pen jongsi ingsai rong pulo tangte labang ke kroikrelo. Pini mobile kanghu a-case pensi pebonchot, nepchot, bengchot pulo tangte labang ke chokchelo. Lasi attempt to rape a-section abang ke lake pebonvek nangpo pusi nelitum ahin pen ke kehang pusopon tanglo. Non an birta kiripdun long ateng le pute Cholangrem Sarpo Sariful Islam aphan Diphu Police Station along under section 126(2), 75, 76, 304(2), 64, 62 of BNS alamhoi pebonponsi hem kangsam bengponlo pusi birta nangpachinidun. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Therepo niphai 27 aningve porphai 8:30 chitim apor Diphu angkang along inut a-Karbipi Diphu hithi along sai kachongdatdun pen puthot hem kachedam apor ahut inut agurja apinso Karbipi aphan kacholangremji aphan kabor-i alam keklangponlo. Laso ajok adai kedo abangphu aphan sodak akangsai pinangji lapen sorlo atum kachere mek pen kedoji aphan kepachinipon. Pherangke amei along Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi pen lamthe kepachinipon ke Therepo niphai 27 aningve Diphu angkang along inut agurjapo Karbipi aphan kacholangremji aphan kabor-i alam keklangponlo. Inut a-Karbipi Diphu ahithi kulat along sai kachoklemdun pen hem kachedambom apor ahut inut Sariful Islam abangphu Karbipi anung pen dunsi gamusa pen angho kiphungji lapen kacholangremji aphan kabor-i ahut kachepajok pen kangkupdun ajok achethok alongsi gamusa pen vunghetlo. Laso pen kecharteng kehang pen ajok pinso abang sorlo a-mobile phone humdon joksi kekaji aphan bor-ilo. Setame rong arat atum menmen thurdunsi pinso aphan nepdun longcheklo. Laso pen Diphu Police Station along tame FIR pidamsi under section 126(2), 75, 76, 304(2), 64, 62 of BNS alamhoi pebonponsi hem kangsam bengponlo. Diphu ahithi along non hetjong tame gurja akhei amonit Karbi Students Association along klembangphu Sukur Sing Inghi aphan risim pen katengkheng alam kitame jutjelang. Lapu Karbipi aphan kacholangremji aphan kabor-i alam kitame nangklangdunphitlo. Lasi solangdo Karbi arat atum tame kachere pen kedo akenangsot. Athe itum aphan arlo arlo pen nangkepavirji abidisi klembom asonsi thekponlonglo puta Karbi Anglong Women's Justice Forum amaiphi pen pachinipon. Kachoklemvek abang ke, labang arlosi dolo, tame non dak pen abang ke ponpelang, dak Diphu thana, Sodor thana alongsi dolang. Tame a-case abang jongsi la phone kachonghu a-case chot pute lake ingdai plangji. Lasi phone kachonghu a-case ke kali labang ke. Lake attempt to rape and murder lo lake. Lasi bang hala a-victim tame bang statement bang pakka si chipi, a-victim statement kipi ateng pensi police non law and order atum tame statement bang tok nangji. Hala statement kipi belek, hala ketok belek pute labang chokchedetji. Lasi phone kanghu chot pute labang ethang kali. Tame non bang ke phone kanghu ke achethok gamusa pen kok ke. Lapen alangphan la chethok pen pu kekok pen a-room ekdom mane patong klak lahai klemkle phone kanghu chot aphan ke. Lasi alangliphan ke cholangrem pen rape ji aphansi lake kepaveklo. Laso apotsi case abang ke labangsi pabon pon nangji. Laso demand bang itum hamphang asong do-an tame thur pon nangji labang ke. Cherap pon nangji alangliphan. Kali pute. Amonit amen lapen alangli konatsi kedobom labang chini konat. Police atum pen nangthan un ateng pulote, lapen hala kesung kepho pen nangthan un ateng pulote amen ta non ta identify pameme. Tame kopine Islam pu ne pine lason ho, pu ne Rafizul Islam pu ne pine asonsi pu he, ta la ta confirm kali ne kalang ne. Lapen Diphu ta theklongver ave pusi kipu. Lasi akahelo pen tong kevang pen tong ladak lahai nangpachoklem ta pachoklem lahai bidi lo ne pine. Dak local atum ke lake kadokave ta theklong sarpo klem ahi dat tahai. Tame konane konane pen alangtum chehangpo lahai klem mon kat phinun pu tahai po. Di lahai bidi kanglim dopik, lasi lahai atum chere un nangji. Lasi non amat ke alang ala amen ta confirm kalidet. Kedo ta konane ta confirm kalidet. Tame police atum investigation bo, non investigation en bon bo. Koson pen konat ma pu ke latum non ritali bomlo. Si non an amat bang ke la-an vet lang, lasi mo la nanglitum aphan penelo pute la section kopipi tong pabon ne, laso abang nanglitum aphan mo media aphan ako nelitum pen ako nangpichon thupo. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Therepo niphai 28 arni anerlo porphai 1 apor pen Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along medical asaikam pen pherangke amei ingniponsi Special Health and Wellness Camp kangpuponji aphan pherangke amei kangnipon. Pherangke amei along Joint Director Borsing Rongpi pen kepachinipon ke non nangkeleji Therepo niphai 31 arni pen Assam angkangpi prekjam adim along Special Health and Wellness Camp kebiponji aphan pangchengponpo. Laso along pachetongdunsi Karbi Anglong arlo along 26 a constituency along tame labangso asai kevangji Therepo niphai 31 arni pen pangchengponpo. Kechengsi lake Lumbajong constituency along pensi pangchengponpo. Assam angkang along anuttin abangphu osomar pen kesar kekri atum an tame ABHA pu a-card kapaselamji aphansi bangso asai dengponpo. Labangso ABHA a-card pen ajok inut abangphu along kopi akeso doma lapen kopisi se kachelangpon nangji lapen laso a-card kaselam pen ajok kevangjilang arni se kachelangpontang akeso do-an ta online alongsi klang-etpo. Lasi labangso a-card kaselam kepangchengji aphansi sai dengponpo. Lapen Karbi Anglong arlo tame laso a-card kacheselamdunpetji aphan ta choningri padopon. Kevangji Therepo niphai 31 arni Assam angkangpi prekjam adim along kangpu asai dengponpo. Lasonthotsi Karbi Anglong arlo tame Lumbajong constituency Langsoli-et High School along pensi pangchengponpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi ingpuponpo. Lason thakthaksi long 26 a constituency along tame humri dam pen sai keklemponpo lapen Karbi Anglong arlo arat atum tame ardi nangkipidunji aphan ta Joint Director pen kachiningri padopon. Dak tum Karbi Anglong Autonomous Council akerap pen ajok Special Health and Wellness Camp Karbi Anglong angdeng chot kali, All Assam ta labangso a health camp kepadoji kechengji non 31st March penlo. Labangso a health camp ke ilitum chinghon Chief Minister of Assam, Doctor Himanta Biswa Sarma alang ahin pen anuttin amonit aphan isi a health card keselamji aphan ABHA ID laso creation a card, labangso a card pen ajok anuttin aphan alang mena akeso lapen ke ahem asor a detail dopo, labangso a card pen ajok nohok le se chelang nam sitame All India government a hospital a institution along dam pulo tangte alangphan kopipima aphrang phrang keso tang lahai hui alam hadak top lap do lappo, las kagos potro cheponjok plot pen hadak keso chelang kejoi ke aphan lasonsi kepangcheng ponlo, la non 31st March ahin pen anuttin alongtin IMCYC ilitum Karbi Anglong kedo ikpo. Lasi labangso along nanglitum media asor aphan chiningri ke lapu iklo, rong asor anuttin lake keduk kelak langlelo, anuttin ta labangso camp along nangchetongdun ra amena keso ta nangchepaklangdun pen lapen ke pine honghap hongru atum le do pusitame lahai atum aphanta ilitum hadak a-card osomar pipo, latum Orunodoi pulune government ason ason asoni akejoi ta latum longdunpo. News report, Karbi Anglong Live. Non malom Karbi Anglong along kahuri sai alamthe pulotangte solar project, CBG lapen Sainik School aphan longle kepek henlo. Laso angbong pen Karbi Anglong along Sainik School abangke Karbi Anglong aphan kemesen lo kecharli aphan joike avarsai lo pusi Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Secretary Ibon Teron ACS pen klardak alamthe pherangke athengno lamthe paklangpon. Lasonsi Karbi Anglong along Sainik School kebi pen kopi ale doji, lapen Karbi Anglong aphan mesenji ma, mate kopi atomon tong doji ne pura penang an arat atum kamatha dam asonsi thekdamlong. Bonta lahai thangnat kaphere nangji ason ave, lapen Karbi Anglong aphan thangnat kanahokji ason ave. Athe neli methang ta Sainik School kecharli pensi non laso anangdeng nangkelelo pusi Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Secretary Ibon Teron ACS pen chethanpon. Lapen anparta Goalpara District along ta Sainik School si kethetan dolo. Bonta Goalpara District along thangnat kanahok ason ave lapen society aphan ta thang akesung ave. Lasi Sainik School along lake ingdeng pho an angdeng ke-untang a-osomar atumsi entrance tokdun pen undet ansi Sainik School along men chethapdunji lapen Sainik School along men kachethapdundet pen lote scholarship pen kechenglok kaprek kaprek kejoike avarsai ta doji pusi Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Secretary ACS Teron asangho pen klardak alamthe ningjepon. First of all, army atum aphan kipi ta isi, halai ke Assam Rifles koson ne kali, mane army cantonment, army school do koson kali, halai ke army thang school lo halai. Khali headmaster, principal pen registrar pu do, labang atum abang, la defense officer abang. Senior officers la. Anke teachers atum sob civilian ase. Teacher atum family atum arlo si dei, family atum dei hadak arlo. Anke teacher atum family asomar, anke teacher atum asomar atum ta daksi atum sa charli po. Anke JCO atum do, junior commission officers atum do, latum ya do, bang atum bangpi do, la mostly retired atum, latum ke itum NCC instructor, la bang atum bangpi do, family atum. La chot itum nelitum apor ke. Neli kedo ke lahai ave te ni, athe ke boundary side pakka pu de, anke arlo ke osomar atum si dei mati. Anke teachers atum dopo, teacher atum family atum dei. Anke itum apor ke boys chot, so non bang ni karjong te ke co-ed arloso atum dolo pon, so si. Anke ini ke son kaprek ke ave, nelitum kedo ta thang pen siksa ke ave. Boundary wall lahai pakka pu issue ave. Anke school lo lake, mane army cantonment pe lo lake, isi school lake. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.